Бүгүн үһүс сылын булчут күнэ Саха сиригэр бэлиэтэнэр. Дьокуускай уонна Саха сирин суоппардарын үгүс уларыйыы күүтэр. Ол туһунан биэриибит ыалдьыта кэпсиэҕэ. Тааттаҕа тулаайах оҕолорго бэриллибит дьиэ хаачыстыбата быстар мөлтөх буолан биэрдэ. Икки оҕолоохпун, онно бу уолум хоро кыһын устата иккитэ үстэ буолбалаһа киирдибит, ол дьиэтин хайаммыт. Ржев куоракка Нам улууһун аатынан уулуссаны саха буойуттар сырдык кэриэстэригэр анаатылар. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания Намнааҕы филиалын устар бөлөҕө Ржев куоракка тиийэн турар. Дойдубут үгүс дьону билэллэр, саамай хаан тохтуулаах кыргыһыы манна буолбута. Эһиги неделя түмүгүн таһаарар күнтэн күн бииrini көрөҕө студияҕа Георгий Сергеев. Бүгүн Сахабыт сиригэр үһүс төгүлүн булчут күнүн бэлиэтиибит. Маныаха республика үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бу тэрээһиннэр бырааһынньык курдук буолбакка, үгүс күрэхтэһиилэринэн булчуттары тургутууларынан чаҕылхай. Онтон Мэҥэ Хаҥаласка булчут ыттар ортолоругар эһэни үрдэриигэ күрэхтэһии ыытылынна. Республикатааҕы таһымнаах тэрээһин быйыл төрдүс төгүлүн Кыымаан кулууп көҕүлээһинэн тэрилиннэ. Күрэххэ үгүс улуустартан бастыҥ булчут ыттар кэлэн кытыннылар. Биһиги уопсайа 25 хамаанда 200-тэн тахса Восточно-Сибирскэй уонна Западно-Сибирскэй лайка боруодалардаах булчут ыттар кытыннылар. Ол курдук Хаҥаластан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Горнайтан, онтон да атын улуустартан булчуттар мустан ыттарын эһэҕэ тургутан көрдүлэр. Тэрийээччилэр бэлиэтээбиттэринэн сылын ахсын ыттар боруодалара тупсан, итиэннэ үлэлиир хаачыстыбалара үрдээн иһэр. Үс эһэлээхпит, Араһанай оройуонуттан кэлбит, Амур облаһыттан кэлбитэ, Эдьигээн оройуонуттан, Моматтан үс оройуонтан кэлбит Араһанай эһэлэр бааллар. Биирэ үстээх, биирэ иккилээх уонна биирэ биирдээх эһэ. Үс арааһынай поколение эһэ, арааһынай боруодалар. Быраабылата диэн онтон парнай үрдэриигэ тыһылаах атыырыт баар буолуон наада обязательно. Уонна биир туспа үрэр эбэтэр тыһы эбэтэр атыырыт баар буолуохтаах. Команда үс көҥүллэнэр. Быйылгы күрэхтэһиигэ ордук саҥа холонооччулар элбээбиттэр. Ол курдук Горнай улууһуттан кэлэ сылдьар Федор Максимов маннык күрэхтэһиигэ аан бастакытын кытынна. Бүгүн ыттарбытын боруобалаан көрдүбүт. Биир ыппыт үрдэ, үчүгэй уонна икки ыппыт хомойуох иһин үрбэтилэр, туораатылар. Уус Алдантан Василий Рожин хаһыс да кыттыыта булчут киһи быһыытынан маннык күрэхтэһии туһалааҕын, наадалааҕын бэлиэтиир. Бу эрчийии хайаан булчукка наада. Ыты көрө көрдөрөн, үөрэтэн, манна хайаабытыттар аны күһүн тыаҕа тахсаннар бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ дии. Булчут ыты төрүөҕүттэн талан ылан дьарыктыыллар. Кини түүтэ халыҥ буолуохтаах, атаҕын төһө үчүгэй буолуохтаах уонна толуйумтуо буолуохтаах. Күрэхтэһии түмүгүнэн биирдиилээн киирсиигэ Дыга диэн ыт 74 баалы сурунан, хаһаайыныгар Мэҥэ Хаҥалас бэдьимэтиттэн сылдьар Петр Андреевка Бинелли фирматтан Кыымаан кулууп туруорбут сааны тэбэн биэрдэ. Оттон хамаанданан киирсиигэ куораттар бастаан Honda уу моторунан наҕараадаланнылар. Күнтэн күн биэриигэ анаан Наталья Лебедева, Николай Афанасьев, Вячеслав Санников, Мэҥэ Хаҥалас. Онтон үс сыллааҕыта Горнай улууһугар бөрө тыа хаһаайыстыбатыгар улахан хоромньуну таһаарбыта. Онон олохтоох булчуттары тэрийэн үлэлэтии күн бүгүҥҥээҥи диэри ыытыллар. Горнай улууһугар быйылгы хаарга кырдьаҕас булчут Петр Жуков тоҕус бөрөнү үктэттэ. Ырдьыгыныыр игин эбит, ааспыттаалар ырдьыгынаабаттар этэ оло. Улахан, улахан бөрө Иллэрээ сыл Горнай улууһун тыатын хаһаайыстыбатыгар арда айыһыылаах улахан хоромньуну таһааран турар. Онуоха тутатына сөптөөх үлэ ыытыллан, быйылгы хаарга бөрө ахсаана аҕыйаабыта сибикилэнэр. Бөрө ахсаанын барыллаан ааҕынан тустаах тэрилтэ итиэннэ бултуур сир хаһаайыттара дьарыктаналлар. Сүүрбэ үс сокуот пользователлаахпыт оройуоммутугар. Олор бары бу билиҥҥи кэмҥэ туохтарын, зумууларын бүтэрэн эрэллэр. Быйыл хаар халыҥ буолан бары ыарырҕаппыттар аҕай. Ата минимально барыларыгар хэттэрии диэн. Минимум оччо карточканы оҥоруохтаахтар 70 километр биир охот пользователь. 2013 сыллаахха Горнай улууһун үрдүнэн сүүрбэ аҕыс, 2014 сылга сүүрбэ үс ардай аһылаах бултаммыт. Оттон быйылгы хаарга уопсай түмүк таһаарылла илик. Ол эрээри сонордьуттар бултаммыт бөрө тириитин тута ветеринарнай лабораторияҕа илдьэн Сибирскэй язваҕа бэрэбиэркэлэтэллэр. Онон барыллаан ааҕыы көрдөрөрүнэн тохсунньу ыйтан 13 бөрө бултаммыта биллэр. Бөрө тириитэ 17 проба киирдэ уопсайа. Проба түмүгүнэн биһи Сибирка көрөбүт, онтукабыт отрицательнай барыта үчүгэй. Ааспыт сылга улууска биир сылгыны 30 табаны арда айыһылаах тардыбыт эбит буоллаҕына, быйылгы хаарга кыстык этэҥҥэ ааһан эрэр. Улуус кырдьаҕас булчута Петр Жирков быйылгы хаарга тоҕус бөрөнү үктэттэ. Бу кини өссө ситиһэ илик көрдөрүүтэ. Сорсуннаах сонордьут мэлдьи соҕотох бултуурун ордорор. Тоҕолоро биһи оройуоҥҥа бригаданнан бултуур хайдах да сатаммат. Бииринэн буола билиҥҥи үйэҕэ бригада буоллаххына элбэх бензин наада. Уонна киэҥ сир наада, ол атын көлөҥ барыта элбээн аҕалар буолла. Уонна булдуҥ да соответственно оннук элбэх буотах. Ол ити бөрөҥ даҕаны ол быйыл аҕыйах үктээбитэ ол сыл аайы итинник буолбат. Оччо дьэ орускуокка бараҕын бу үс-түөрт бараҥҥын. Уонна мэһэйдээх таһайдаах буолар элбэх киһи. Тыас-уус кини сөбүлээбэт. Араас оннооҕор киһи кэлбитин билэн улууска түһэн барана баран аҕалаллар ыҥырсаннар. Бөрөнү сонордоһуу биллэн турар ороскуота улахан. Онуоха булчуттарга туох көмө көрүллэрий? Былырыҥҥы сылга 2014 сыллаахха улууска уопсайа сүрбэ үс төбө бөрө бултанна. Ол иһиттэн улуустан сүрбэкки төбө бөрөҕө уонна тыһыынчалаах субсидия көрүллүбүтэ. Быйылгы сылга улууска уопсайа 30 бөрө төбөҕө субсидия көрүллүөхтээх. Булчуттар бу ый түмүктэниэр диэри адьырҕалары салгыы сонордоһоллор. Итиэннэ көрүллүөхтээх субсидия кэмигэр кэлиэ диэн эрэнэллэр. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Күнтэн күн, Горнай. Тыа хаһаайыстыбатын салаатын өрө таһаарыыга кэнники кэмҥэ болҕомто күүһүрэн араас хабааннаах уларыйыы киирэр. Бу туһунан бу нэдиэлэҕэ буолбут киин уонна илин эҥэр нэһилиэктэрин баһылыктара кыттыылаах сүбэ мунньахха ырыттылар. Ол туохха көстөрүй? Тыа хаһаайыстыбатын салаата төһө сэргэхсийдэ? Министиэрствэ тугу былаанныыр? Бу туһунан Екатерина Аммосова материалыгар көрүҥ. Балтараа тыһыынча кэриҥэ хороҕор муостааҕы тутар, итиэннэ аҕыс сүүстэн тахса сыспай сиэллээҕи иитэр Чурапчы улууһун Мырылатыгар уһун кыстыгы эриэ-дэхси туораан эрэллэр. Мырыла олохтоохторо былааннара кэскиллээх, быйылгыттан агрокластер тэрийэн специалист олорор дьиэтин-уотун тутуохтара. Итиэннэ үс улахан хотону үлэҕэ киллэрээри номнуо түбүктэрэ эбиллибит. Сирин дэр документар бата бэлэмнэр документер ден тэрилтэни төлөрүөхтээхпит. Бу кэһэн илэ договордуохтаахпыт уже. Специалистербит, эдэр специалистербит бары бааллар, сүрдэр. Бары үлэлиибиттэн настройкалаахпыт күүстээх. Уопсайынан, республика үрдүнэн тыа хаһаайыстыбатыгар быйылгы кыстык этэҥҥэ. Маныаха кэлиҥҥи кэмҥэ бу салааны сайыннарыыга туһуламмыт үгүс уларыйыы киирэн быһаарар өйдөтөр үлэ киэҥник барара ордук. Ол да иһин бу күннэргэ Илин Эҥэр уонна киин улуустар нэһилиэктэрин баһылыктарыгар уонна тыа хаһаайыстыбатын специалистарыгар семинар ыытылынна. Тыа хаһаайыстыбатыгар буола турар Россияттан саҕалаан баран тыа хаһаайыстыбатыгар республика уровеньгар баар туох баар сокуоннары, программалары уонна ити үбүлээһин механизмнарын уонна туох уларыйыы буола туруон барытын биэрэбит. Икки күннээх сүбэлэһиигэ хас да хайысханан киэҥ кэпсэтии, иҥэн-тоҕон дьүүллэһии буолла. Ол иһигэр государственнай программаларга кыттыы ымпыгын-чымпыгын быһаардылар, государствоттан өйөбүл араас көрүҥүн уонна ону таба туһаныы тиһигин ырыттылар. Маны тэҥэ сир-уот боппуруостарыгар үгүс кэпсэтии буолла. Биллэрин курдук, быйылгыттан сиргэ сыһыаннаах элбэх уларыйыы күүһүгэр киирдэ. Холобура, аны олохтоох дьаһалталар сири дьаһайар боломуочуйаланыахтара. Ол аата сири-уоту тыырыы атыыланар сыанатын чопчулааһын эмиэ кинилэр эбээһинэстэригэр киириэн сөп. Ол гынан баран сир боппуруоһа өрүү да үгүс ырытыыны ирдиир. Олохтоох дьаһалта сири бас билиигэ үлэлэһэр курдукпут. Оттон бэйэбитигэр нэһилиэккэ ылыыга ол гынан баран нэһилиэк ходуһатын оттуур сириттэн, бу сириттэн киирэр дохуоттар барыта налог бу олохтоох улус бюджетигэр киирэр эбит. Инньэ гынан хайда эрэ биһигини бу олохтоох дьаһалталар эмиэ интириэһиргэппэт курдук буолан хаалла. Сыанатын боппуруоһа турар, онно эмиэ ити толкуйдуу сылдьабыт. Инньэ онтон биһи бу маннатан ценообразованиеттан иҥин элбэх вопрос буолара буолуо. Билигин тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа сүүрээни киллэрии болҕомто киинигэр турар. Ол иһигэр олохтоох оҥорон таһаарыыны үрдэтиигэ саҥаттан саҥа толкуй кудуххайдык олоххо киирэрэ туһалаах. Бөттүгэр Таатта улууһун Чөркөөх нэһилиэгэ туох көрүүлээҕий? Билэргэ курдук биһи Таатта улууһугар пищекоммунал киирбитэ. Улахан 15 тонна сменаҕа диэн ол иһин булан биһи үүппүт-аспыт быйылгыттан барыта Ытык Күөлгэ киин кииннэнэн тутуллуохтаах. Онтон нэһилиэнньэ көрдөһөр айын үүт элбэх бириэмэтигэр бэйэбит собуоппутун үлэлэтэргэ диэн туруорсаллар. Бэйэ илиитин иһиттэн тахсар ас-үөл элбииригэр идэтийбит специалист улахан суолталаах. Ол гынан баран билигин нэһилиэктэргэ зоотехниктар суохтар, племенной үлэни сүрүннээччилэр эмиэ тиийбэттэр. Ол иһин хас биирдии нэһилиэк итинник кадрынан хааччыларыгар хамсааһын барыан наада диэн олохтоох дьаһалталар туруорсаллар. Иккис курдук, министерство иһинэн мобильнай бөлөхтөрү тэрийии эмиэ уустук боппуруоһу быһаарыыга төһүү буолуон сөп. Холобур, именно конкретнай практическай көмө оҥорор ини группалары туохха тутуохха диэн министерствоҕа, холобур, Заречный улуустарга, Бүлүүгэ, Хотуларга диэбит курдук игин тус-туспа дии. Кыһалҕа аҕыйаҕа суох, ол гынан баран хамсааһын эмиэ баар. Онно биир холобур Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майата. Биллэрин курдук, Майа сэлиэнньэтэ сирэ-уота кыараҕаһынан сүөһүнү, сылгыны тутар күчүмэҕэйдэрдээх. Ол иһин көтөрү иитэр базаны тэрийэр санаалаахтар. Ол инниттэн Амур облаһын кытта дуогабардаһан, барыта тыһыынча ахсааннаах көтөрү аҕалыахтара. Хаастара аҕалыахпыт диэн, бака быйылгы дьылга 600 хааһы аҕалыахпыт диэн уонна отон оборудованиетын, уонна хотонун, күрүөтүн, хаһаатын быйылгы хитэрэн эһиил эбии түөс сүүһү эбии аҕаламмыт тыһыынча төбө. Түөрт сылынан бу тэрилтэ самоокупаемай тэрилтэ буолуохтаах диэн былаанныыбыт. Онон икки күннээх семинарга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар тахсар уларыйыылары итиэннэ сайдыы саҥа суолларын, баар кыһалҕалары ырыттылар. Маннык хабааннаах семинар аны муус устар тоҕус күнүгэр Бүлүү бөлөх нэһилиэктэрин баһылыктарыгар уонна специалистарыгар ыытыллара былааннанар. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха сирэ, күнтэн күн. Онтон быйыл туорахтаах культураны уонна оҕуруот аһын 49 гаа сиргэ ыһыахтара. Республика бюджетыттан 275 федеральныйтан 104 тыһыынча солкуобай көрүлүннэ. Бу күҥҥэ республика хаһаайыстыбаларын 42 бырыһына сиэмэнэн хааччыллан олорор, сорох өттө Тюментэн, Новосибирскайтан, Амурскай областан кэлиэҕэ. Быйылгы дьылга ыһыы үлэтигэр бэлэмнэнии хайдах бара турарын Нюргияна Егорова кэпсиир. 2004-9 тонна туорахтаах культура 900 тонна уоҕурдууну атын сиртэн күүтэбит. Бу күҥҥэ сүрүн өттө саҥа тиэллэн тимир суолунан айаннаан иһэр. Сиэмэ Бүлүүгэ, Намҥа, Чурапчыга тиийдэ, билигин Хаҥалас, Уус Алдан, Үөһээ Бүлүү уонна Ньурба хайысхаларынан барыаҕа. Сүрүн кыһалҕа өрүс суола сабыллыытыгар буолар. Кулун тутар 30 күнүнээҕи көрдөрүүнэн туорахтаах культуранан республика түөрдүн сыалай 9 бырыһыана хааччылынна. Быйылгы дьылга уопсай ыһыыбыт 49 365 гектарга ыһыллыахтаах диэн биһи былаан оҥостон улуустарынан тыыран түҥэтэн олоробут. Ол иһиттэн 10 605 гектарга бурдук ыһыллыахтаах диэн, 28 тыһыынча гектарга бу туорахтаах культура кормовойга анаан ыһыллыахтаах диэн уонна ордуга хортуоппуй уонна оҕуруот аһа диэн. Урукку курдук ороскуоту сабыы буолбакка, үбүлээһин 60% эрдэлээтэ. Россияттан олунньу ыйтан көмө харчы бириэмэтигэр баар буолбута тоҕоостоох буолла. Республика таһынан 74 мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Мантан 60 мөлүйүөнүн хаһаайыстыбаларга ыытан эрэллэр. Бурдугу туорахтаах культураны саамай улахан иэн сиргэ ыһар Амма улууһугар субсидиялары киирэн сэлээркэ ылыахтара. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин программатынан посевной комплекс икки комбайн кэлиэхтээх. Онон аммалар быйылгы ыһыы үлэтин тэрээһиннээхтик саҕалыырга бэлэмнэнэллэр. Түөрт 110 гектар былааннаахпыт зерновойга. Аны түөрт хаһаайыстыбаттан хайыхтаах ыһыахтаах. Хаамай бөҕөттөн СХПК Амгинскайбыт. Сымы боппуруоһуттан билигин 120 тонна дуогурдаһан турар. СХПК Амгинскайбытыгар 60 тонна кэлэн иһэр. Уонна Амгинский зерно 60 тонна. Ол курдук быйыл техникаҕа диэн бюджеттэн үбүлээһин 95 бырыһыана көрүлүннэ. Манна биэс комбайн, посевной комплекс, трактор ылыахтаахтар. Эрдэ ылбыт техникаларын өрөмүөннүүр өттүн көрүнэн үлэлиэхтэрэ. ГСМ өттүгэр хаһаайыстыбалар биирдиилээн тэрилтэлэри кытта дуогабардаһаллар. Кредит биэрэр тэрилтэлэрбит балаһыанньалара хайдах уустук. Биһиги хаһаайыстыбата буоларын курдук сыллата наар иэскэ киирэн, кыайан төлөммөт балаһыанньа киирэн билин кредит биэриитэ олох кыра. Бээһэҥҥи дааннайынан ааҕан көрдөхпүтүнэ, уопсай биһиги ааскы сылга туттарбыт уон миллион харчы кредит бэриллибит. Бэйэбит ааҕарбытынан үс сүүсчэкэ миллион курдук наада буолла диэн этэ. Онтон биһи ити этиллибитин курдук 275 миллиону республика бюджетте көрөн уонна туохтан федеральный бюджетте 190 миллиону көрүллэн ити барыта сабыллан үлэ барыта тэрээһиннээхтик барыа диэн. Быйылгы дьыл биир нэдиэлэ эрдэлиир сибикилээх. Онон Кыайыы күнүн кэннэ хаһаайыстыбалар бааһынаҕа киирэн ыһыы үлэтин саҕалыахтара. Нюргана Егорова, Виталий Абрамов, Илья Станиславская, Рустам Пудов. Саха сирэ күнтэн күн. Бүгүн студиябытыгар Саха Республикатын суолга сэрэхтээх буолуу государственнай инспекциятын салайааччыта Самсон Чупров ыдьыттыыр. Самсон Васильевич, үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьэ бу ааспыт неделяҕа биһиги суолбутугар олус уустук буолаһырта. Ардах түһэн, онтон тоҥорон, тыалыран үгүс элбэх саахал таҕыста. Ол статистиката хайдаҕай, балаһыанньа хайда этэй? Ол күн оттон биһиэхэ суол саахала таххыыта үрдээбитэ. Ол түмүгэр биһиэхэ саахал тахсыытыгар киһи өлүүтэ чиитэ эмиэ баар этэ. Ол курдук Тааттаҕа бу Нам улууһугар эмиэ ити түмүгэр дьон өлүүтэ бааллар. Оннуттан бу куораппыт иһэр эмиэ дьон эчиитэ элбэх этэ. Аҥаардас ол күн бу куоракка этэр булахпытын хүрбэкки саахал тахсыбыта. Ити ол иһигэр биэс киһи эчиини ылбыта. Оннуттан биһи сөптөөх үлэни ыытан бу биһи үлэһиттэрбитин түмэ тардан бу суолларга кутталлаах идэрбитигэр ГАИ үлэһиттэрин туруоттааммыт уонна бу куорат мээриятин кытта үлэлээн уонна Якутдорстрой тэрилтэни кытта үлэлээн бу дьэ саахал таххыбатын диэммит уонна куорат иһигэр халтараан буолбатын диэммит сөптөөх тугу оҥордубут отсыпканы диэххэ сөп нууччалыы булаххына онон уонна бу биһи нам Нам уонна Покровскай таккыһыырдарыгар эмиэ күүстээх үлэни ыыттыбыт. Быйылгыттан кыһыҥҥы көлөһүнү хайаан даҕаны булгуччу олорутуохтаах инни сокуон күүһүгэр киирдэйи. Төһө тутуһаллар эбит? Тохсунньуга эмиэ саахал таккы түрдээбит. Эмиэ халлаан сылыйа дьыбыта. Бары бу кэтэх кэтэх техникалаах дьоннор техниканы таһаараннар күһүн туруорбут сайыҥҥы күлүһэлэринэн таһааран сүүрдэннэр эмиэ саахал бүйтэ тахыбыта. Ини биһи анализтыбыт ырытан көрөбүт. Бу суол быһылаана буолла, саахал буолла, бу массыына туругун, бу киһи туругун, хайдах буолла, манна туох биричиинэттэн саахал таҕыста диэн. Онно анализтан көрдөхпүтүнэ манна эти тохсунньуйдааҕыбытыгар төрдүн бырыһыаны айыҥы бу күлүһэни кэтэрдээх дьон саахал таһаарбыт массыына бааллар. Вот. Ону буллаттан биһи бу Саха Республикатын этиэм этэ тутуһаатыыбыт, ну нучча это все сезонный диэн бар дити. Липочкалар ин. Мен ханаабар мин туохпар бу улаханнык биһиэхэ биһи суолбут уол испитер сөп түбэспэт. Онну итиде инньэлээх күлүһэлэри туттуу мин санаабар ордук тоҕостоох була дианыбын. Отон бу бүгүҥҥүттэн биһиги Дьокуускай суолугар историческай уларыйыы күүтэр дии кутук эксперимент оҥороору дьаат светофорунан. Сатыы сылдьар дьоҥҥо табыгастаах буоллун диэммит бу түөрт хайысханы барытын биир тэҥҥэ тохтотон отуттуу сөкүүндэ бу сатыы дьоҥҥо аныыр суолу биэрээринабыт. Ол түмүгэр оттон бүгүн ол туохпутун анализтыахпыт, итиннэ биһи үлэһиттэрбит бар булуохтара. Бааллар, үлэлииллэр, анализтыыллар. Манна холобура бу 30 сөкүүндэ иһигэр бу сатыы киһи биир уулусаттан биир уулуссаҕа тахсар, ону тэҥэ өссө спедан атын уулусса тахсан сөп. Ол бириэмэҕэ бу балтараа мүнүүтэттэн мүнүүтэ биэһиҥҥэ ити кардыгар бары өттүттэн хайысхаттан массыыналар тохтууллар. Оччоно бу биһиэхэ маннык квадрат курдук буолар буолла дии. Ону ти бу эксперимент курдук ытаарынабыт бу гос быһыытынан көҥүллэнэр. Атын субъектарга, атын улахан куораттарга ити эффективнайдык үчүгдүк үлэлии турар диэн хайыахпыт. Сыаналаан анализтан көрбүппүт ырытан. Тахограф диэн киирээри ити туохха ананный? Тоҕо килип? Ити тахограф диэн билин күүһэр киирэн турар бу мусустар бастакы күнүттэн. Ол диэн эмиэ атын кэлимсэ туохтарга техникаларга эмиэ киирбитэ. Бу буллана биһи анаабытар биһи анаабыта туманнык диэн болар була конкретно булаха бу суопар үлэтин бу ыраах айаҥҥа сылдьар дьону контроллуур тэрил диэн этиэххэ то сахалыы этэр булах то нууччалыы этэр булах тон режим соблюдение режима труда отдыха водителя диэн онон булана хуопар биһиэхэ бу саахал таххыыта киһи сылайан баран утуктаан баран айанныыта эмиэ элбэх онон сибээстээн маннык бу туу киллэрдилэр мин санаабар араһата бу сөптөөх буолуо бу тахографка кини хас скороһынан төһө түргэн айаннаабытын, төһө уһуннук уруулга олорбутун уонна хас чаас сынньаммытын барытын иннэ сурунан көрдөрөн иһэр. Бэйэтэ маны бортовой компьютер курдук. Сөп. Самсон Васильевич биһиэхэ кэлэн ыйыттаабытыгар ыйытыларбытыгар хойдоокудан махтанабын. Үлэҕэ тиэстиэлэри. Россия үрдүнэн биллэриллибит доруобуйа харыстабылын саҥардыы программа иһинэн Уус Алдан улууһугар кэнники үс сылга 152 мөлүйүөннээх үлэ ыытылынна. Ол курдук, Сыырдаах, Чэриктэй, Өнөр, Танда участковай балыыһаларыгар Хомустаахха уонна Бороҕоҥҥо туб диспансердарга капитальнай ремоннар ыытылыннылар. Тиит Арыыга фельдшерскай-акушерскай пуун Кэптэнигэ участоктааҕы модульнай балыыһа үлэҕэ киирбиттэрэ. Онтон күн бэҕэһээ улуус киинигэр саҥа балыыһа үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Саха Республикатын правительствотын дьаһалынан ыраах сытар куһаҕан суоллаах-иистээх аҕыйах нэһилиэнньэлээх бөһүөлэктэргэ бу сылтан саҕалаан 100 фельдшерскай-акушерскай пууннар тутуллаллара былааннанар. Биир бастакынан биһиги улууспутугар саҥа балыыһа киириитин үөрүүлээх күнүгэр Бээрийэ нэһилиэгэр аан бастакы фельдшерскай-акушерскай пуун сваятын түһүүтүн үөрүүлээх түгэнэ буолла. Бу республика үрдүнэн 100 ФАП тутуллар программата Бээрийэ нэһилиэгиттэн саҕаламмытыттан оттон бу фундамеммытын бүгүн түһэрдибит. Онон онтон былаан быһыытынан биһиэхэ оройуоммутугар 2-3 сыл иһигэн аҕыс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа фельдшерскэй пууннар тутуллуохтаахтар. Салгыы улуус киинигэр республикаҕа доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр норуот киэҥ билиниитин ылбыт медицинскэй сулууспа майора, байыаннай хирург, биһиги улууспутугар хирургическай отделениены төрүттээбит, күн бүгүн олохтоохтор дириҥник убаастыыр, ытыктыыр киһилэрэ Тимофей Егорович Сосин Быйыл төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир кэмҥэ түбэһиннэрэн аатын үйэтитэн саҥа балыыһаҕа мемориальнай доска аһыллыыта буолла. Биһи төрөппүт аҕабыт сырдык кэриэһигэр мемориальнай өйдөбүнньүк доска арыллыбыта олус диэн долгутуулаах, олус диэн биһиэхэ барыбытыр үөрүүлээх. Ол аата биһи бу өрөгөйдөөх Кыайыы 70 сылыгар биһиги аҕа көлүөнэни бу сэриини кыайбыт улууканнаах үчүгэй биһиги дьоннорбутун биһи өйдүүрбүт. Саҥа балыыһа бастакы сваята 2001 сыллаахха түспүтэ. Улуус олохтоохторо өр күүппүт тутуулара күн бүгүн үлэҕэ киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Бу үөрүүлээх күҥҥэ ааспыт сылларга үлэлээн ааспыт бэтэрээн быраастар, итиэннэ олохторун тухары медицина эйгэтигэр үлэлээбит үс бииргэ төрөөбүт балыстыылар, медицина туйгуннара Марта Петрова, Мария Едрихинская уонна Валентина Хлопкова кэлэн күндү ыалдьыттарынан буоллулар. Бу балыыһаны биһи күүппүппүт. Ыраатта 2 тыһыынчаттан күүтэбит. Өссө сотору клиническай лаборатория сотору кэминэн үлэҕэ киирэр эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Хаҥа балыыһаны көрөн бараммын оттон наһаа үөрэр буоллаҕым дии. Инники сайдыыга киирбиппит. Бастакы этээскэ 20 куойкалаах оҕо балыыһата, иккис этээскэ хирургия, үһүскэ терапия уонна күнүскү стационар үлэлиэхтэрэ. Балыыһа аныгылыы оборудованиенан толору хааччылынна. Бу балыыһа кырдьык тутуллубута өр буолла. Ол гынан баран бу бэстилиэнэй сылларга биһи проегын хаҥардан уонна хаҥа ньымалары уонна технологиялары батын хөпкө киллэрэр гына ылынан бааһырын ыланаммыт үлэҕэ киллэрдибит. Проект быһыытынан балыыһа комплексын үп-харчы суоҕунан икки уочаракка араарбыттара. Онон балыыһа тутуутун иккис уочаратыгар өссө да элбэх үлэ күүтэр. Нария Бочкарева, Петр Аргунов, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан күнтэн күн. Онтон тулаайах оҕолору дьиэнэн хааччыы программа сүнньүнэн Тааттаҕа былырыын 13 квартиралаах толору хааччыллаах дьиэ үлэҕэ киирбитэ. Ол эрэн тутуу мөлтөхтүк барбытын түмүгэр дьиэлээхтэр олорор услуобуйалара суоҕун кэриэтэ. Кылгас кэм иһигэр дьиэлэри синньэн барда, ис оҥоһуута хоннон саҕалаата. Балаһыанньаны Жанна Бурмистрова билистэ. Былырыын балаҕан ыйын 14-үс күнүгэр 13 тулаайах оҕо толору хааччыллыылаах саҥа дьиэ күлүүстэрин тутан, кинилэр саҕа дьоллоох дьон суоҕа. Дьиэ тас көрүҥүттэн омос көрдөххө чахчы барыта орун оннугар курдук. Онтон иһирдьэ киирдэххэ, киһи хараастар көстүүтэ. Бары хайысханан сүүрэ сатаан чахчыларын була илик кыһалҕалаах олохтоохтор барар сирдэрэ баҕана үүтэ, кэлэр сирдэрэ кэлии үүтэ буолан ыксаан олороллор. Икки оҕолоох тулаайах кыыс Азиза Дедюкина манна кыстаабыт. Хос тымныытын ааһан, эркинин обшивката саккырыы турар, үрдүн арда аппыт, сиик силбик өппүт. Икки оҕолоохпун, онно бу уолум хоро кыһын устата иккитэ-үстэ бу балаһа киирдибит, ол дьиэ тымныытыттан хайаммыт. Эмтэнэ сылдьабын буотун онтугайына ол хроническайга ол кубулуйуох курдук, ол иһин куттанабын оннук. Онтон өссө биир быраатым ылыахтаах, кыра быраатым быйыл эмиэ ылыахтаах. Вот, онно эмиэ хата дьиэни биэрэллэр диэммин эмиэ долгуйабын да хайдах буолар. Оттон Айсен Оросин бу квартираны 2007 сылга тулаайах хаалыаҕыттан уочараттаан кэтэһэн-манаһан ылбыт. Бастаан эрэ үөрдүбүт хаарыан хартыынаттан билигин туох да хаалбатах. Саҥа ыал буолбут балтыбын манна киллэриэхтээҕим диир аатыгар эрэ дьиэлээх Айсен Оросин. Баҕарыахпыт этэ маны кэлэн атыны биэрбэт буоллахтара маны кэлэн үчүгэйдик капитально оҥороллоругар, что биллэн турартан тутунан дьарыктанар дьоно бэйэлэрэ билиэхтээхтэр дьиэ тутулунан как минимум 120 сыл туруон наада. Маннык билигин сыл аҥаара туран баан хууллан эрэ дьиэ буллааныттан пахай буллаачы. Сылы кыайбат кэмиһигэр тохтон түһэн эрэр бу дьиэни Нохто Страп хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ бэдэрээтчиктээн туттарбыт. Дьиэлээхтэр айманан бу тэрилтэ салалтатын иккитэ ыҥыран көрдөрбүттэр да, күттүөннээх кэпсэтии тахсыбатах. Көннөрүү, сөргүтүү саҕаланыах курдук буолан иһэн тохтообут. Онон олохтоохтор улуус салалтатыгар, прокуратураҕа, Роспотребнадзорга тиийэ көмүскэл, өйөбүл көрдөөбүттэр. Дьиэҕэ строительнай нуормалары тутуһуллубатахтарын бэрэбиэркэнэн билбиппит уонна бу истиэнтэ хайда турар, краската хонно турар, звукоизоляционнай нуорма тутуһуллубатах диэн суруйан тураммыт жилищнай инспекция республиканскайдааҕы жилищнай инспекцияҕа сурук түһэрбиппит. Уонна эппиэтэ буоллаҕына биһиэхэ февраль ыйга кэлбитэ. Бу бу жилищнай инспекция үлэһиттэрэ кыттыылаах бэрэбиэркэ бара турар диэн. Бу күннэргэ улуус салалтата дьиэ олохтоохторун уонна итэҕэһи-быһаҕаһы туоратыахтаах биригээдэ салайааччытын кытта көрүстэ. Бу подрядный тэрилтэни кытта икки өттүттэн хонтуруоллаһан, нэһилиэнньэ өттүттэн, бэйэбит өттүбүтүттэн, улуус дьаһалтатын өттүттэн хонтуруоллаһан, бу илэ туохтарын итэҕэстэрин көннөрүөхтээх кини. Кини муниципальнай контрагар гарантия качества диэн обязательствола. Онон икки өрүт биир тылга киирэн халлаан сылыйда эрэ итэҕэстэри олоччу туоратыы саҕаланара бигэргэннэ. Инникитин маннык хабааннаах кэпсэтиилэр хатыламматтарын туһугар хайа да өттүттэн хонтуруол уонна ирдэбил күүһүрүөхтээҕин эттилэр. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха сирэ күнтэн күн, Таатта. Намнааҕы филиалбыт устар бөлөҕө Албан ааттаах Ржев куоракка Кыайыы 70 сылыгар аналлаах биэрии устан кэллэ. Даҕатан эттэххэ, манна саха буойуттара куораты көмүскээһиҥҥэ кыттыбыттара. Чуолаан аҥаардас Нам улууһуттан 79 киһи. Александр Колмогоров бу историческай куоракка тиийэн үлэлээтэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Намнааҕы филиалын устар бөлөҕө Ржев куоракка тиийэн турар. Дойдубут үгүс дьону билэллэр, саамай хаан тохтуулаах кыргыһыы манна буолбута. Итиэннэ бу Ржев куораты босхолооһуҥҥа Саха сирин хорсун ходуот санаалаах буойуттара өстөөхтөр булдьаларыттан охтубуттара. Манна өссө даҕаны кинилэр көмүс уҥуохтара төрөөбүт буордарын булбакка сыталлар. Хаан тохтуулаах Аҕа дойду сэриитин кэмигэр Саха сириттэн быһа холоон 60 тыһыынча кэриҥэ хорсун ходуот санаалаах буойун ыраас халлаан иһин сэриилэһэ барбыта. Онтон Ржев куораты немецкэй оккупаннартан босхолооһуҥҥа Нам улууһуттан 79 киһи кыттыбыта биллэр. Бэлиэтээтэххэ, Ржев куорат уонна Нам улууһа килбиэннээх буойуттар ааттарын үйэтитиигэ үгүс үлэ ыыппыттара. Мы 6 мая встретились именно на вашем братском захоронении. Мы по совместным традициям, а традиции у нас едины, сказали добрые слова о памяти погибших, мы сказали добрые слова о памяти живущих ветеранов Великой Отечественной войны, ветеранов не только войны, но и тыла. Намнааҕы филиал устар бөлөҕүн Ржев куораттан 6 километр тэйиччи сытар Победа бөһүөлэккэ илдьэ сырыттылар. Манна 2012 сыллаахха ыам ыйын төрдүс күнүгэр Нам диэн уулусса үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Манна көрөргүтүн курдук Нам уонна Ржев доҕордоһууларын туоһулуур мэҥэ таас уруллубут. На сегодняшний день вот принято решение для того, чтобы обозначить как-то камень. С завтрашнего дня мы уже начинаем работать по благоустройству здесь. Рядом с, с камнем мы установим доску почета лучших работников сельского поселения Победа. Биһиги устар бөлөхпүтүн Ржев куоракка баар улуу буойуттар ааттарын үйэтитэр памятниктарга, мемориалларга сырытыннара сылдьан историяны кытары билиһиннэрдилэр. Итиэннэ сэрии буола сылдьыбыт сирдэри көрдөрдүлэр. Бүтэһик күммүтүгэр 651 саха буойуттара бырааттыы көмүллэ сытар уҥуохтарын таарыйдыбыт. Онтон бу мемориал ааптара Нам улууһун олохтооҕо Михаил Петухов буолар. Геройдуу охтубут буойуттар оҕолоро буоланнар делегация баран памятник туруорга диэн кэпсэтэн кэлбиттэр Онтон конкурс биллэриллэн ол конкурска мин кыайаммын 1986 сылтан үлэлэһэммин 1994 сыллаах ити мемориал торжественно аһыллыбыта. Кыайыы 70 сылыгар анаммыт 25 мүнүүтэлээх биэриибит муус устар ый бүтүүтүн диэки Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар көстүөҕэ. Александр Колмогоров, Юрий Христофоров, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениетэ, күнтэн күн. Бүгүн муус устар төрдүс күнүгэр уһулуччулаах государственнай политическай деятель Гаврил Чиряев төрөөбүтэ 90 сыла туолла. Кини 1925 сыллаахха Бүлүү улууһун Кыатанда нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Гаврил Иосифович 17 сыл устата Саха АССР обкомун бастакы секретарынан үлэлээн Саха сирэ инники сайдыытыгар сүҥкэн үлэни оҥорбута. 1965-1980 сыллар. Ыраах хотугу эргимтэҕэ сытар Саха сиригэр үлэ-хамнас күөстүү оргуйар. Республика промышленнай оҥорон таһаарыытын фондата аҕыс төгүл улаатар. Ол иһигэр электроэнергетика 13 бүк, оттук промышленноһа 23, тутуу материалын бэлэмнээһин сэттэ төгүл, онтон тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥоруу 165 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Дьэ маннык баһырхай кирбиини ылыыга, биллэн туран, уһулуччулаах государственнай политическай деятель Гаврил Иосифович Чиряев үтүөтэ-өҥөтө сүҥкэн. Бүлүү улууһун кэрэ-мааны айылҕалаах Кыадаҥда нэһилиэгэ Гаврил Чиряев күн сирин көрбүт, төрөөбүт түөлбэтэ. Кини ийэтэ Прасковья Васильевна, онтон аҕата Иосиф Иванович колхозка председателлии сылдьыбыта. Гаврил бастаан түөрт кылааһы Чочуга бүтэрэр, салгыы Бүлүү куоратыгар үөрэммитэ. Кыра эрдэҕиттэн киһи аймах оттон айбыт билиитин-көрүүтүн баһылыырга күүскэ үлэлээбит киһи. Орто үөрэҕи заочно бүтэрбитэ. Тоҕус кылааска тиийбитин кэнниттэн сэрии бириэмэтигэр 42 сыллаахха орто оскуола аһабыллан хаалбыта. Билигин кини аатын сүгэр орто оскуола Бүлүү куоратыгар. Ол кэнниттэн кини биир сыл военруктаабыта, ол кэнниттэн армия барбыта. Ол Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии уот ардаҕа күүдэпчилэнэр уустук кэмэ этэ. Өстөөх талабырдьыттарыттан Ийэ дойду көҥүлүн туруулаһа Гаврил Чиряев 1943 сыллаахха бэс ыйын 12 күнүгэр фроҥҥа барбыта. 43 сыллаахха армияҕа иккиэн бииргэ барбыппыт. Кини призывник этэ уон аҕыһын туолан патриотическай күүстээх чааһына баар этэ. Үөрэниэхпит диэн үөрэнэн маат тиийэн дойдуну көмүскүөхпүт диэн баран Ону дьэ ол кинилэри Монголияҕа ол призывниктары кини рота командирынан барбыта. Ол бараргар эшелоҥҥа эмиэ барыта манна призывтанныҥ даҕаны подразделениеҕа киирэҕин. Отделениелааххын роталаа, взводтааххын роталааххын гынан призывниктар роталарын командира. Биир биир рота призывниктар. Онтуларын кытары о Монголияҕа бартагини. Армияҕа сэттэ сыл сулууспалаан баран, 1905 сыллаахха төрөөбүт дойдутугар эргиллэн, киэҥ хабааннаах үлэтэ-хамнаһа саҕаланар. Ол курдук 1965 сылтан 1982 сылга диэри Саха СССР Компартия уобаластааҕы кэмитиэтин бастакы секретаринэн үлэлээн, республика күннээх кэскилигэр бигэ укулааты уурбута. Биир бастакынан геологическай чинчийиилэр ыытыллан, сир баайын хостооһуҥҥа, промышленноһы сайыннарыыга улахан хардыы оҥоһуллубута. Туох да алдьархайдаах улахан биһиги комбинаты туппуппут Удачнайга. Ол тутуу штабын салайбыт Гаврил Иосифович Чиряев буолар. Ол комбинат даже урусхалланыы бириэмэтигэр тоҕуон сылларга АЛРОСА алмааһын тоҕуһун бырыһыанын кини биэрэр этэ. Гаврил Чиряев салайар сылларыгар олох кылгас кэмҥэ Нерюнгри куорат тутуллар. Алмаастаах Удачнай, Айхал сайдыыларыгар эмиэ сити кэмҥэ далаһа ууруллар. Ону тэҥэ Тында, Беркакит угольнай хайысханан тимир суола үлэҕэ киирэр. Бүлүү гээһин бастакы, иккис уочараттара холбонон, электроэнергиянан хааччыллыы өрө тахсар. Аны туран, таас, тумус, мастаах хайысханан күөх төлөн утаҕа тардыллан, Дьокуускай куорат гааһынан толору хааччыллар, тыа сирин гаастааһын олуга охсуллар. Кыра баам уонна кинини кытта сибээстээх соҕуруу промышленность сайдыыта буолар Нерюнгрига чоххостооһуна. Ол улахан киэҥ уонна инники өттүгэр даҕаны билигин уже чернай металлургияны сайыннарыы уонна апатита хостооһун туһунан уже боппуруос кэлэн турар билигин уже быһаарыллар өрүттэрэ билигин уже кэлэн тураллар. Оннук республика инники сайдыытын төрүттэрин барытын оҥорбута Гаврил Иосифович Чиряев. Сатабыллаах салайааччы идэтийбит үлэһиттэри бэлэмнээһиҥҥэ үөрэтэн-такайан таһаарыыга ураты болҕомтотун туһаайара. Ону сити сылларга уһулуччу ситиһиини көрдөрбүт чулуу үлэһиттэр уһаарыллан тахсыбыттара да туоһулуур. Тарас Гаврильевич Десяткин 36 тонна көмүһү хостуурга биһиги республика хостуур этэ десяткин бириэмэтигэр. Рудаков үүнэн таххабыта. Ол бириэмэҕэ Лев Леонидович Солдатов туох да үрдүк таһымнаах Батенчук легендарнай бары дьоннор үлэлээн олорон ааспыттара, онон кини ииппит туруортаабыт кадрдара туох баар инники хайдыытын олуктарын барытын оҥорон барбыттара. Төһө да үрдүкү дуоһунаска сырыттар Гаврил Иосифович олус сэмэй майгылааҕа. Республика араас муннугар буолар көрсүһүүлэргэ дьону-сэргэни кытта мэлдьи сэһэргэһэрэ, эдэрдэргэ ыллыктаах сүбэтин тиэрдэрэ. Мир карьерга главный инженердии сылдьан маҥнай көрсүбүтүм. Онно мин маннык улахан араҥалаах үрдүк салайааччы кэлэн турар диэн хайдах эрэ токкуйа уоҕат. Эдэр этим буол. Аһара боростойдук уонна кини ыйытар боппуруостара ол гынан баран бүгүҥҥү карьер уонна Якут алмаас туруга хайдаҕын кини токкоолоспута. Республика сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах талааннаах салайааччы аатын үйэтитиигэ үгүс өрүттээх үлэ барар. 1983 сыллаахтан Бүлүү бастакы нүөмэрдээх оскуолата Гаврил Чиряев аатын сүгэр. Чочу нэһилиэгэр кини аатынан музей 1995 сыллаахха арыллыбыта. Маны тэҥэ Бүлүү, Дьокуускай куораттарыгар Чиряев аатынан уулуссалар бааллар. Төрөөбүт улууһугар өйдөбүнньүк оҥоһуллубута итиэннэ кини олоҕун, үлэтин туһунан кинигэлэр бэчээттэнэн тураллар. Норуот туһугар олор үлэлээбит киһи кини үлэтэ, олоҕун холобура туох баара бизнес ыччакка, көлүөнэҕэ холобур буолар кыахтаах. Онон сибээстээн инники өттүгэр балайдаан элбэх ахтыылар, мемуарнай суруйуулар, музейнай экспонаттар, памятниктар игин баар буолуохтарын наада. Олору көрдөрөр музейдар игин баар буолуохтарын сөп этэ. Хотя бы төрөөбүт оройуонугар дуу, эбэтэр республикаҕа дуу. Оннук пока суох. Биһиги оннук баар буолара буоллар диэн санаалаахпын. Саллар сааһын тухары төрөөбүт-үөскээбит республикатын туһугар туох баар билиитин-көрүүтүн анаабыт сатабыллаах салайааччы, үтүөкэннээх киһи Гаврил Чиряев аата-суола төһө да күн-дьыл аастар, өрүү ытыктабыллаахтык өрө тутуллуоҕа, дорҕоонноохтук ааттаныаҕа. Тоҕо диэтэр, кини норуотун саһарҕалаах сарыалын туһугар анаабыт үлэтэ соннук далааһыннаах. Екатерина Мосова, Егор Никифоров, Саха сирэ, күнтэн күн. Бу неделя түмүгэ маннык этэҥҥэ болон көрсөххө диэри.